KSA Lumding Road asai hem along HSDC asong pen pherangke amei kepha. Dokmoka pen Howraghat Town Committee kilik abahak vote kerek amei kepadopon. Hinchong Development Committee pen second Dilajon Dance Competition kepadopon. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Virabon Kropi, non birta angton pen arju-ik tha. KSA Lumding Road asai hem along Arkoi niphai kethom arni HSDC asong pen pherangke amei kepha. BJP asong atum tongsekot pen Town Committee kilik kepadopon aputhak HSDC asong pen ning kangsamse alamthe chepaklang. Town Committee keparlo an HSDC a-candidate mate Lobong arong Arjan aphan vote kipi pen kepahaichi aphan HSDC akongchunbang Laichan Engleng pen choningri pon. Doctor Mongve Rongpi Congress kedun aputhak asap ningduklo pusi Laichan Engleng pen ningje pon lapen HSDC asong non amat ke madu party along ta chingbedundelang. Karbi Anglong arat akemang Autonomous State aputhak chesong bomjilang pusi Laichan Engleng pen ningje. Kedamtang Town Committee kilik ahut Congress atum kechari ahut thangnat kachingthur asai ta klemponpe lapen non BJP sitame lason thakthaklo pusi akoi pipon. Lasi non kevangji Town Committee kilik ke HSDC aphan vote kipiji aphan HSDC asong atum choningri pon. অহা যি 8 তাৰিখৰ নিৰ্বাচন, town committee নিৰ্বাচন হ'ব, HSDC দলৰ প্ৰাৰ্থী আৰু লগতে আমাৰ প্ৰতীক, যি কলগছৰ প্ৰতীক, আপোনালোকে সমূহ কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ তথা সমূহ টাউন এৰিয়া যিসকল বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, ভাষী, ধৰ্মীয় ভাষী, তেওঁলোকে সকলোকে যাতে HSDC দলৰ ফালৰ পৰা আপোনালোকে ভোট দি জয়যুক্ত কৰাব বুলি আমাৰ HSDC দলৰ পৰা আপোনালোকক অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ, আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ আৰু আমি আশা কৰিছোঁ যে আহিবলগীয়া দিন HSDC দলৰ পৰা অহা 8 তাৰিখে আপোনালোকে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব বুলি আপোনালোকৰ মাধ্যমত আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ ৰাইজক। গতিকে সেইখিনিত তেওঁলোকে বিজেপিৰ ওপৰত, তেওঁলোকে ৰুলিঙৰ বিজেপি যিসকলে ৰাইজক প্ৰতাৰণা কৰিছে, তাৰ বিৰুদ্ধে HSDC দলক আপোনালোকে ভোট দিব বুলি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ। আৰু লগতে আমি কাৰ্বি আংলং সমূহ আৰু বিভিন্ন দল সংগঠনত য'ত আমাৰ প্ৰাৰ্থী আছে, তাত আমি নিশ্চয় আমাক জিকাব বুলি আশা কৰিছোঁ। আৰু য'ত আমাৰ প্ৰাৰ্থী নাই, আমি বিজেপি বাদ দি অন্য সংগঠনৰ লগত আমি আলাপ আলোচনাৰ কাৰণে আপোনালোকৰ মাধ্যমত আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। আৰু বিশেষকে নতুন বছৰ বৰ্ষক সকলো ৰাইজৰ ওচৰত মই প্ৰাৰ্থনা জনালোঁ যে HSDCৰ ওপৰত মৰম কৰি বিভিন্ন জাতি, জনগোষ্ঠী, শান্তি, সম্প্ৰীতি, সমবিকাশৰ স্বাৰ্থত আপোনালোকে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব বুলি। কংগ্ৰেছৰ যোগদান কৰাৰ বা অন্য দলত যোগদান কৰা কেৱল HSDC দলৰ নহয়। এইটো যোৱা কাউন্সিল ইলেকশ্যনৰ আগত যেতিয়া বিজেপি ইয়াত কোন EM, MAC কোনো এজনে নাই, কিন্তু কংগ্ৰেছৰ CMৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেই তুলিৰাম ৰংহাঙৰ পৰা আৰম্ভ কৰি তাৰ গোটেই EM, CMবিলাকে গুচি গ'ল। কিন্তু তাত নিচিনা পাৰ্টি। আৰু তেনেধৰণে বিজেপি পাৰ্টিতো বহুত জেগাতে, এতিয়া বিজেপি পাৰ্টিটোতো বহুত জেগাতে হেৰি মানুহ বেলেগ বেলেগ পাৰ্টিত যোগদান কৰিছে, তেনেকে থাকিব পাৰে। কিন্তু আমি, হয়, আমি দুখ কৰিছোঁ, ডক্টৰ মংৱে যাব নালাগিছিল। ডক্টৰ মংৱে, এতিয়াও আমাৰ বিশ্বাস আছে, ডক্টৰ মংৱে ৰংপিত আকৌ যদি ইয়াৰ আন্দোলন শক্তিশালী হ'লে আমাৰ তাত আকৌ ঘূৰি আহিব বুলি আমাৰ এতিয়াও বিশ্বাস আছে। আৰু এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, বিজেপিৰ ওপৰত যি টাউন কমিটি নিৰ্বাচনত এনে মুহূৰ্তত যে নিৰ্বাচন পাতিছে, তৎক্ষণাৎ কিয় পাতিলে তেওঁলোকে? আৰু দ্বিতীয় কথাটো হৈছে, এই বৰ্তমান পৰিস্থিতিত এটা হৈছে মানুহবিলাকৰ ৰংকেৰ, কাৰ্বি সমাজৰ এটা ৰংকেৰ অহা জানুৱাৰী 5 তাৰিখ পৰিব। আনফালে খ্ৰীষ্টমাছৰ সময়ত তেওঁলোকে ডিক্লেয়াৰ কৰিছে, আনফালে এইফালে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ এক্সাম। তেনে মুহূৰ্তত বিজেপি তৎক্ষণাৎ যিটো নিৰ্বাচনৰ পাতিছে, তাত আমি বহুত দুখ লাগিছোঁ আৰু এইটোত হ'ব নালাগিছিল বিজেপি পাৰ্টীয়ে। গতিকে দেখিছে, ৰাইজৰ পক্ষত নহয় বিজেপি, আৰু ৰাইজৰ পক্ষত কোনোদিন বিজেপিয়ে কাম কৰা নাই। ইয়াৰ বিৰুদ্ধে এইকাৰণে আমি মাত মাতিছোঁ যে HSDC দলৰ এইবাৰ বিপুল ভোটত আপোনালোকে বা ৰাইজে আমাক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিব বুলি আমি বিশ্বাস কৰিছোঁ। নতুন সভাপতি দিছে আপোনালোকে হয়, HSDC? নতুন সভাপতি হিচাপে চালৱাৰ পি। আজি নতুন বুলি নহয়, এইটো নৱেম্বৰ মাহত পৰাই তাৰ প্ৰেচিডেণ্ট হৈ গ'ল। আৰু এটা কথা, যদি আপোনালোকে যদি কিছুমান চিট জিকি যায়, তেনে কাৰোবাৰ লগত এলায়েন্স হ'বই লাগিব। কংগ্ৰেছ হওক বা বিজেপি হওক, যদি তে আপুনি কাৰোবাৰ টাউন কমিটিৰ লগত এতিয়া এলায়েন্সৰ কথা আমি কোৱা নাই। আমি যদি জিকি যাওঁ, আমি কোন পক্ষত জিকিম বুলি ক'লে, আমি এটা হ'লেও, দুটা হ'লেও বা ৱাৰ্ড যদি আমি যদি জিকি যাওঁ, ৰাইজে যি আশা, আমাৰ ওপৰত যি আশা আৰু ৰাইজে আমাক যি ওপৰত আমাক দায়িত্ব দিব, সেই দায়িত্বত আমি সম্পূৰ্ণ পালন কৰিম। ৰাইজৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে আমাক কি কি দাবীৰ ওপৰত আমাক প্ৰথমতে প্ৰাধান্য দিব, সেই কামখিনিত আমি আগুৱাই লৈ যাম আৰু ৰাইজৰ স্বাৰ্থত হৈ আমি কাম কৰি যাম বুলি আপোনালোকৰ আগত আমি কওঁ। পাঁচটা ৱাৰ্ডত আমি প্ৰাৰ্থিত্ব দিছোঁ। 1 number ward, 2 number, 3 number, 4 number আৰু 9 নম্বৰ ৱাৰ্ডত ক্ৰমে যতন মজুমদাৰ, সঞ্জীৱ শুক্লবৈদ্য, মালা ৰংফাৰপি, ডেভিড ইংহি আৰু ৰবিৰাম ৰংফাৰ। তেওঁলোকক বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে মই ভোটাৰ ৰাইজক KNCA general ছেক্ৰেটাৰীৰ তৰফৰ পৰা অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু লগতে বোকাজান আৰু বৈঠালাংচ' টাউন কমিটিত ৱাৰ্ড নম্বৰ 4ৰ পৰা মজাসিং টিছ', তেখেতকো জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। আৰু লগতে আমাৰ বকলীয়া টাউন কমিটিত কাম্পু ৰংপি, উইলিয়াম আৰু লগতে কাংবুৰা হানছে, তেওঁলোককো বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ জনাইছোঁ। কিয়নো বিগত কেইটামান বছৰত কাৰ্বি আংলঙত যিমানকেইটা টাউন কমিটি আছে, জৰাজীৰ্ণ অৱস্থাত আছে। তাত টাউন কমিটিৰ যিসকল নেকি কৰ্মচাৰী, কৰ্মচাৰীসকলক ৰেগুলাৰকৈ তেওঁলোকে বেতন দিব পৰা নাই আৰু টাউন এৰিয়াত তেওঁলোকে যি ধৰণে উন্নয়নমূলক কাম কৰিব লাগিছিলে, সেই কামবিলাক হৈ উঠা নাই। আৰু যিমান ইয়াত চেণ্ট্ৰেল যিবিলাক স্কিম আছে, town and country প্লেনিঙৰ যিমানখিনি স্কিমছ আছে, ভালদৰে কাৰ্যকৰী হোৱা আমি দেখিবলৈ পোৱা নাই। গতিকে কাৰাপশ্যনৰ বিৰুদ্ধে আৰু ইয়াত ৰাইজৰ যিবিলাক সুব্যৱস্থা কৰিব লাগিছিলে, তেওঁলোকে সেইবিলাক কৰিব পৰা নাই। আৰু কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজৰ যি আশা আকাংক্ষা, অট'নমাছ ষ্টেট যি আন্দোলন, এই আন্দোলনটো শক্তিশালী ৰূপত আগুৱাই লৈ যাবৰ কাৰণে আগন্তুক এই নগৰ সমিতিৰ যি নিৰ্বাচন, এই নিৰ্বাচনত HSDC দলৰ প্ৰাৰ্থীক জয়যুক্ত কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকক অনুৰোধ জনাইছোঁ। Dokmoka lapen Howraghat Town Committee kilik abha Arkoi niphai 2 arni BJP aparty pen vote kerek amei kepadopon abirta pherangke Rustom Tokbi pen Katniso asai hem along birta nangpale. Labangso Town Committee kilik abha vote kerek amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, EM atum Amarsing Tisso, Roton Teron, Khonsing Rongpi, Raju Tisso, Lunsing Teron, Kache Rongpipi, MAC Ramsing Timung, MLA Joyram Engleng lapen Minister Sum Ronghang atum chetongdun. Bangso vote kerek amei along CEM Ronghang pen lamthe kejaipon ke awartin along pen BJP asong pen karjapdun abangphu bangphi atum aphan ongdung avote jok pen pahai nangpo lapen town along tin along sai mo sitame Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thekponbomlo pusi than tekang. Sina atum aphan account nangthapipo, suri phokep atangka mama kelong. Lapen ako nangthek second installment atum aphan nangpithupo, suri phokep atangka. Laso pina atum aphan nangthapipo, suri thomkep, lapen suri thomkep kejutsi nangtum aphan suri phokep atangka nangtum aphan. Signature scheme tame lakh isi hini kali. Kuti kep atangka alangli nangpisi non dak prapjin pen kam klempo don mangle atum. Lapen ke dak don mangle atum. Town angkang along itum ta Karbi Anglong Autonomous Council pen, Fifth Finance Commission pen lakh sari kuri atangka, 80 lakhs atangka, drain pen chenglok, footpath pen chenglok, tovar pen chenglok aphan 80 lakhs atangka non akam klemponbomlo don mangle atum. Lata menang atum thek-iklonglo. Lapen town along solar light kepangnipon-etji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen sai dengponlo pusi pachini. Labangso vote kerek amei along pen an Congress lapen prekjam asong atum pen ta kachingbidun abirta ripdunlong. Karbi আংলঙত অহা 8 তাৰিখ যিটো নগৰ কমিটি ইলেকশ্যনৰ নিৰ্বাচন হ'ব, আমি কাৰ্বি আংলঙত সাতখন নগৰ কমিটিও ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীত গোটেইখিনি জিকিব। কাৰণ আপোনালোকে জানে, যিবিলাকৰ বিৰোধী দল, বিৰোধী দলৰ পাঁচটা ৱাৰ্ডটো প্ৰাৰ্থীও দিয়া নাই আজিলৈকে। প্ৰাৰ্থী দিবলৈ তেওঁলোকৰ বিচাৰি পোৱা নাই। গতিকে যিটো নেকি দল, অপজিশ্যন দলে প্ৰাৰ্থী দিবলৈ তেওঁলোকৰ বিচাৰি পোৱা নাই, পাঁচটা ৱাৰ্ডটো আনকণ্টেষ্ট হৈ গ'ল। গতিকে বাকীবিলাকৰ ASDC দিবলৈ ঠাই নাই, কংগ্ৰেছ দিবলৈ জেগা নাই, এনেধৰণৰ কাৰ্বি আংলঙত 64 ৱাৰ্ড কমিশ্যনাৰ আছে, 64তো ASDC যিবিলাকত দিছে কংগ্ৰেছত দিয়া নাই, কংগ্ৰেছ যিবিলাক দিছে ASDC দিবলৈ প্ৰাৰ্থী বিচাৰি পোৱা নাই। ইয়াৰে গম পাই নাই, বুজা পৰাটো মই নাজানো, কিন্তু যিটো দেখি যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ সেই এটা বছৰৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীত আমাৰ টীম কাৰ্বি আংলং মোৰ নেতৃত্বত যিটো পৰিৱৰ্তন হৈছে, উন্নয়নমূলকৰ যিটো পৰিৱৰ্তন দেখা পাইছে, সেইটো কাৰণে ৰাইজে আমাক আশীৰ্বাদ দিছে। বিসম্বাদ ইলেকশ্যন হ'লে এটা দুটাতো অলপমানতো থাকে, কিন্তু এইটো ইলেকশ্যনৰ মাজতে ঠিক হৈ যাব সেইবিলাকতো। মানে যিটো আমাৰ দলৰ প্ৰাৰ্থী দিছে, সেই গোটেইখিনি জিকি আহিব, এইটো 100% confirm. Hingjong Development Committee atum kachepatirpi pon pen Arkoi niphai isi arni, arni kangsam porphai throk apor pen second Dilaujan Dance Competition, Sar-ik Hanse lapen Sarkimi Phangcho Rongni arong chingrumpet pen dance competition kepado pon abirta pherangke Anand Terang pen birta nangpale. Irui Hanse pen kechephenphu pon amei along chunbang Sarlongki Phangcho pen chopha luhi SYJCC achunbang Rocky Tokbi chetongdun. Lapen Sarupathar VDC Chairman Barim Kareng Teronpi lapen Sorkari Gaonbura, Gaonbura atum chetongdun. Chetongdun aluhi Rocky Tokbi pen lam kethan pon ke, rong along lapuson osomar atum aphan panong pen kekan kebi pon lake kemesen alam lo. Athe non akai ke-ili Karbi atum ta ajat anatthu ta aphrangdun nangpo. Kechari anatthu pen chenglok kekan haihui ahin ta thekdun lap nangji. Athe lahai pen ta non ke government pen varsai keme pilo. Lapen lahai chepathekji aphan methang ahem mate masap adim pensi akangtui angdeng mornsi ke ledun longpo pu alam jaisi aning parong ponlo. Pini an kekan chepate pon aphi single kekan along kechengsi anong-e Sermika Timungpi, adunthu anong-e Raje Teron lapen kethom angdeng anong-e Serlin Ingtipi atumsi chepalong ponlo. Group kekan along kechengsi anong-e Pradip Hanse and group, adunthu anong-e Mirjalin Rongpipi and group lapen kethom angdeng anong-e kelong lake Mamoni Rongpharpi and group atum chepalong ponsi mesen pen pachun ponlo. Non malomso apor aphan birta mo ingto pon-ik sinang. Aturkimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Aturkimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Aturkimi Society. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dihena mo aphi puthot birta along vangthulo. Hamren arongsopi kapachingthurji aphan Hamren Town Committee along prekjam political asong atum pen anghoi cheraisi chari ponbomlo. Bonsitame akaprek adim pen pangbardam pulote nonpu arni anta Hamren arongsopi ke kachelar mate kachingthurdun ing-arpiklang. Lasi nangkeleji Town Committee kilik ahut non iphong abang ke Hamren arongsopi ansosi kepachingthurji aphan BJP aparty kechari longji avarsai pisinang pusi Hamren Town Committee a Chairman barim Basa Teron pen pherangke pen chihu chipur ahut ningje. Dak Hamren arat pen chenglok kadokave don rap jirpi jirpo sitame kevangji aningkan sitame mesen pen dodun thaklong, dolong thaklong pu pusi neli sitame mathalo. So Town Committee along kapachari ponji aphan laso kangvai pon tarik nerkep, so abang ya tarik vote kejokji arni lo. Lasi laso vote kejokji aphrang sitame neli rat aphan kachiningri lahenlo. Je non kevangji pusitame dak Hamren town arlo ilitum kedamtang asorkar, kaprek kaprek asorkar dolo sitame itum Hamren along lapu-an kachingthur thekpon longvelang. Lasi ning kethe dam abang lo je non kevangji dak Hamren Town Committee along sitame jongsi BJP asorkar pen jongsi chari longlo pute ansose kachingthur sitame thekpon longpo pusi neli pen sitame ning theponlo. Lasi laso kapachingthur along keklem kedamji aphan ajakong horang abangke rat atum si pi nangpidun nangpo. Lasi neliphan sitame non laso town committee kilik ahut abangke neliphan te ward number 1 pen si neliphan tame Bharatiya Janata Party pen aticket nanglepiklo. Lasi nangkepahaiji abangke lake rat atum alongsi arideng do, rat atumsi ajakong do, lasi rat atum aphan tame neli kadokave aphan tame la voter kedo abangphu abangphi atum aphan tame neli pen sitame neliphan nangrappo pusi ning thelo. Hamren arongsopi a-ward tin arat sitame BJP aphan jakong horang kipidunji aphan Hamren arat aphan ningkan kimi akardom pajirsi ahirjume kachohang padopon. KAT News aphan kehun Dorkro pen non hejok nangkelo birta. West Karbi Anglong District longdet pen Hamren along kechengsi aphan APSC abaha Combined Competitive Examination kedamtang 2018 Matijong niphai 30 arni Hamren Govt Higher Secondary School along satlang ketokpon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Hamren a-center along satlang ketokdunji aphan amen kachethapdun abangphu bangphi kadokave pen bang nerkep kep ra isi an do. Bonsitame satlang ketok arni kadokave bang phokep ra kethom abangphu bangphi atum ansi satlang tokdun. Satlang ketokpon along Nodal Officer Anil Chandra Das, ADC, West Karbi Anglong District pen kapinkhat atengsi kadokave ingdeng phli an satlang ketok adim sikdang pen patoponlo. Satlang ketok isek thangnat akesung avepin pensi ingsamjin pen kechengsi aphong Hamren along bangso asatlang kepado pachunpon longlo pusi birta longdun. Borpathar Police Station keparlo angkang Deopani along kedo Steel Brick Factory Manager Sanjay Kumar aphan Deopani malom pen kedamtang Matijong niphai 14 arni malom pangthek thekthe atum nep ingkupondetsi tangka kuti isi kenep kanghu atum tangka kehangpo alam keklang abirta non hejong pherangke Anand Terang pen KAT News asai hem along birta nangpale. Sitame ahokpet alam abangke lapu kali. Sanjay Kumar abang Dimapur kedo Naga atum pen tangka kuti kethom sose kachoram aphreng pen jokji mene pusi lapuson kephan cha puta police atum pen ningje. Sanjay Kumar abang ajirpo pen chipinkhatsi Bihar an kajuilo. Lapen Sanjay Kumar ahem asor atum Borpathar Police Station along FIR pidamlo. Halapu police atum ta dode sangse pen kiri ketarlip bom ahut non kepadusi ke pachobai lapen kephan cha thap alam chot pusi klanglo. Sanjay Kumar non amethang hem nangchelelo pusi police atum pen pachini. Seta lason keklem thap aret lapen police atum aphan kepachobai thap keklem apot chokche pusi police atum ningje. Birta abangke la-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.